Simple सी टेक्नोलॉजी है। बर्तन को उल्टा करके उसमें छेद करके एक पाइप डाल दी और जो गटर से गैस निकलता था वो पाइपलाइन से उसके अपने चाय के ठेले में ले लिया और वो चाय बनाने के लिए उसी गैस का उपयोग कर करके चाय बनाता था। Kardom don marli atum. Lasi pini ke neli Karbi Anglong alam le chethan ponji kali, athe Karbi Anglong alam le chethan ibom ta chethan daklo, athe bi polok lo tangte kechokche ke nana nini nana nini pen parting parting bo nangkachele ke methang Karbi hian angbong. Lasi non het sitame non alam along sitame ako kacherai dunthu ke Karbi atum amat. Ako kechokche ke Karbi atum along amatsi nanglelelo. Lasi chethan bom sitame un-elo. Lasi pini abang ke neli chethan ponji abang ke lalo je aphrangsi nangtumphan arju si arju ponpo. Me kachethor alangpong anam bat ma batbe. Lapen nanglitum me kachethor alangpong hala amen ta er-en pon hai hedelo je notification pali ro amat lasi anam so ma sose lapen longphit ma nanglitum. Lasi non malom ilitum langdamlo abangte national media along punon lapen ke opposition party atum along an sitame non malom ke Narendra Modi Prime Minister kipu alam si non malom ke viral bom lapen a-meme sitame klang bom, a-meme sitame ahir ingtangrak ingtangrak anjo lapu. Lasi aphrangsi neli nangtumphan isi asapso video clips paklang pon ingtung, Aam Aadmi Party MP, Member of Parliament lo Sanjay Singh. Alangli kopisi klem ponlo ma nanglitum asapso video clips lang pon chop thaso phile chethan ponlo na. मंत्री ने एक बहुत बड़ी योजना का खुलासा अंधभक्तों के लिए किया था। तो मैं उन अंधभक्तों को दिखाना चाहता हूं कि प्रधानमंत्री ने जो कहा था, उसमें कितनी सच्चाई है। प्रधानमंत्री ने ये कहा था कि नाली के गैस से आप लोग चाय बनाइए। नाली के गैस से चाय बनाने की योजना उन्होंने लागू की थी प्रधानमंत्री जी ने, और कहा था कि नाली के गैस से भी चाय बनाई जा सकती है। और एक उदाहरण उन्होंने दिया था कि ऐसे बर्तन था, उसमें ऐसे पाइप थी, तो ऐसे नाली में डाला गया तो चाय बन गई। तो अगर ऐसे नाली के गैस से चाय बन जाए तो फिर देश में गैस का संकट समाप्त हो सकता है। तो आज मैं यहाँ पे तमाम मीडिया के मित्र आप लोग हैं, मैं दिखाना चाहता हूँ कि नाली के गैस से चाय बनती है कि नहीं बनती है। डीजे भाई जरा लगाइए, आप हट जाइए। कहाँ गए हैं? हाँ, लगाइए भाई, लगा दिया नाली, ढक दिया। अरे उसको ठीक से लगा दीजिए। ये देखिए, हाँ। भैया। ला भाई। जी भैया। चाय पत्ती लाइए। जी जी, आ गया भैया। नाली में लगा दिया आपने भैया। अच्छा, हल्का पीछे हो जाइए, लगा दीजिए। छोड़ दी? ये देखिए, अभी देखिए, तुरंत जो है, ज्यादा घबराइए कि नहीं आप लोग, तुरंत एक गैस जलने वाली है, ये देखिए। आग नहीं लगी? नहीं, देखिए, एकदम लगा दिया चाय तो नहीं जल रही है। अच्छा, यहाँ भी जला देते हैं, ये भी नहीं जल रही। ये तीसरा वाला जला देते हैं, ये भी नहीं जल रही। फिर से माचिस से तीनों खोल दिया है मैंने। उसको ठीक से एकदम पकड़े रहिए भाई। पाइप बिल्कुल नाली में। गैस ज्यादा निकलेगा तो आग लगने का खतरा है। खतरा है, लेकिन अब खतरा मोल ले लेंगे मोदी जी। मोदी जी एक मैजिक है। ए मोदी जी, मोदी जी, जल नहीं रहा है। Lasi nanglitum la thekpon longlo kedi, labangso video along lake akaprek kalilo, Sanjay Singh lo, lake Aam Aadmi Party along MP lo. Si alangli ke kopisi keklemlo ma abangte Prime Minister Narendra Modi kipu alam ateng thotsi alangli klemponlo je drain, lang kethu kepali a-drain along pen, haladak pen isi phole gamla ason thakthak semarpo, dak et chokpo, pipe logai chokpo, hadak kupdam chokpo, anparlo pulotangte pu ahin ke me nangkarpo tho, lapensi sa kedang i tho Prime Minister Narendra Modi kipu. Lasi labangso lapuson a-technique si non itum India along semarpo pusi pu. Non ilitum langdamlo abangte India along ke me kachethor alangpong kedorde, ekdom kachetang un-e si hangjo hanghai anam ke bat kelongdunde atum asuri suri. Setame ilitum Prime Minister Narendra Modi abangke akaprek a-technique si paklangpon thu. Hula corona ahut pensi kepangbar pusi pu. Corona keso ahut le ilitum vaccine punon, ayat punon chepador plup, hospital punon chepador plup pusi pu, lapen ke opposition amen criticize ponlo. Corona ahut sitame kecheng ke kasu phole ketheng pensi kepaklang kechenglo ke pusi pu. Lasi non sitame ako non abangke drain along lang kethu along pensi gas patetjipo apai ningjelilo pusi pu. Lasi la opposition atum pen abangke pilo keklem pon ke, amatsi la Sanjay Singh atum pen abang klem ponlo, karji ma karke ma Narendra Modi kipu ateng pen pusi alangtum abang klem ponlo. Pilo ma pulo tangte Surya along gamla alongsi ahidam et choksi pipe logai choksi hadak kupdam choklo. Lapen ke kepu gas anat me, hala sono pupo asuka anat abang nanglogailo, me kekai aphan bor-ilo karke pusi alanglitum pen paklang ponlo. Prime Minister ke konat asa technique tong kelong damloklo ne lapusonsi kaningje pusi alanglitum pen criticize ponlo. Lapen ke latum chot kali, rong aso atum an sitame social media influencer atum an sitame non abangke alangtum sitame lapusi et krailo, ting alongsi et pon ani lang, lo, lang kethu, hilik kethu adim dolo pulo tangte, latrine kethu adim nani dolo pon daksi kupdam chokpo, me kekai tir kengkranglo memes kasemar. Pi apotlo pulo tangte lake ilitum a Prime Minister Narendra Modi AI aphan ta ai pu, la ai pu meaning ke pai pusi pu, apai pusi pu. Laso invention lo lata pusi alanglitum pen abangke pu ponlo lapen penang atum abangke pu ponlo hala ke. So Prime Minister ke Galgatia University alongsi kecharli dambom pusi pulo. Athe Galgatia University ke nanglitum kadokave sitame chinilo, Langotia University pusitame pu penang an atum ke. Haladak la AI Delhi along AI Summit ahut Chinese along pen order pamesi Chinese a-robot la nunkok atumlo Galgatia University ke. Lasi Prime Minister sitame Langotia University pensi kacharli dunbom pusi pu. Lasi alangli sitame lapuson a-invention ke thekserlo, je lang kethu hili kethu along drain along jongsi labangso apot kupdam choklo pulo tangte anpar pu pen gas angtetpo, itum gas abang namjok plotpo pusi pu. Lahan chot ta kalilang, halapu National Congress atum anat pen sitame ako halatum pen sitame laso arlo atum asong atum pen abang kaprotest pon lapen ke alangtum sitame video kasemar pon pangchenglo, alanglitum methang a-page alongsi che-upload ponlo. So-arlo atum an women wings atum an chingrumsi je protest o lapen ke Prime Minister Narendra Modi kipu alam, gas ke namjok plotpo, ilitum hala hili kethu along pensi gas longpo pu alam ateng pensi latum sitame bahari agamla thepo san plutsi haladaksi aling et plotlo lapen ke pipe abang ke the thusuk kali, penang an thek bak do pipe si alangtum sitame thontanlo. Thontansi haladak gutter pu dodoi, la lang kethu kepali li adim alongsi kupdam thirlo, gas angtetlo ma angtette pusi Prime Minister aphan haladak pen kapatherak ahir dojotlang halatum sitame kaprotest pon. ये गैस के पाइप में जब नहीं रहेगा तो गटर से गैस निकलती है। एक तपेली लीजिए, उसमें छेद कीजिए और पाइप डालिए। एक बस हाथ जोड़कर मोदी जी, गैस है, नहीं निकलेगी। घर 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 गैस। हमारे देश के जो प्रधानमंत्री हैं वो नॉन बायोलॉजिकल हैं, वो विश्व गुरु हैं, वो महामानव हैं। इस हमारे देश में जो गटर होते हैं उससे जो गैस निकलती है, यदि हम एक बड़े तपीले में छेद करें और पाइप डाल के उसको यदि गैस की टंकी से जोड़ दें तो गैस भर जाती है और उससे चाय बनाई जा सकती है। आज इस देश में जो लोग कह रहे थे, सरकारें आके जनता को कह रही थी कि युद्ध का हमारे देश में कोई असर नहीं है, लेकिन वो अमेरिका और ईरान के युद्ध का असर हमारे देश की रसोई तक पहुंच चुका है। Jo lapu. Lasi alam abang ke non abang ke lalo je Iran aron pen ajok gas abang ke ilitum Bharat along abang ke kedorde thepik hangyanglo. Kelongle atum sitame penang an dolo, lapen ke black pen kejor atum, illegally kejor atum sitame dopiklo, suri kre-isi, suri isi ra pharo isi lapu-an pen kejor atum sitame dopiklo. Labangso pen ajoksi non abang ke penang an atum ke la pine a-induction ahin si damthuronglo pusi pu, la current pen kachotun kachodang aphuli halahai si kenam chonthu pro chonthu setlo pu-an si pu. Si ilitum kopuson son ne lake nanglitum si chinipo, athe ilitum aphan abang ke therthu-it. Je lahai pachethang longle, ningje longle pu apotsi lahai abang ilitum ningje pon ailo. Sitame neli kaningje pon abang ke non national media along pisi kethekdun long ma, opposition amen pisi keklem ma, halasi nangtum aphan paklang ponlo. Si non amat abang ilitum langnamlo abang ke influencer atum an sitame pu amatsi ahir dojotlo. Lasi hala Sanjay Singh men tame pu ponlo. Hu corona ahut pensi kapangbar pusi pu. Hala corona ahut sitame amo vangve si nangthanlo. Je labangso keso ke chepame pulo tangte pu kalilo, ilitum ajo torch pakar nang, candle light kar, candle kai nang, kali pu tangte kasu harlung theng nang pusi haso ta Bharat aso aphan kepalu. Lapen ajoksi kasu harlung apatheng pachon phro, haladak Prime Minister pen chengponsi angton MP, MLA lapen ke arat aso atum an sitame klong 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 pu. Keso pu ahormu ke phole aling ke theng pen le keme kali pusi Sanjay Singh pen sitame puponlo. Lapen non thik lapuson thakthak si non sitame gas sitame ilitum lang kethu along pen phole kekup dam ret pen le itum sai phole isi keme anji kali pusi pu. Ilitum kopusonsi pini ma pulo tangte lake ilitum kachingki kachethan pen pusi pu. Lasi non abang ke ilitum Israel lapen America aphan chongduk hok amam, chongduk hop amat, amatsi non abang kesung abang ke phobinlo pusitame penang atum abang pu. Si non man media along, news along kelongpon abang ke lahenlo, Iran atum abang shipment di telong hini an nanglopon tanglo pusi pu, athe ilitum India along crisis pik alam theklongsi. Si nanglitum news langlo pongte theklongji. Lasi India atum aphan abang ke, Bharat atum aphan abang ke tovar tho pitanglo pusi pu. Lasi la-anchot ta kalilang criticism abang ke dopik hangyanglo non amat abang ke, je Prime Minister Narendra Modi aphan abang ke. Lasi ilitum penang atum abang ke comment section along kepu atum sitame do, anpar sarkar pu ante lahenlo pusi pu. Kacharli kave abangphu aphan jongsi det kepachari aphan hodai koklo pulo tangte lake det ke lake kangting atovar anatsi japon bompo pusitame penang atum ke kipu atum do. Athe pi apot ma pulo tangte ha corona ahut sitame kasor lung nangkapatheng lapen ke chainong ahi kecho lapen ke non abang ke kopilo ma pulo tangte lang kethu lang menthu along phole nangpakup damtoi pusi pu. Lasi non amat abang ke penang an criticism abang ke dolo social media online along abang ke. Lasi nanglitum kadokave sitame thekpon longji. Opposition atum anat ahin pen thu ke MP atum pen chenglok penang an atum abang ke labangso apot klemlo lapen influencer atum an sitame lo. Lasi pini abang ke neli thek pen si nangtum pen la-ansi chethan pon chopo, nanglitum le comment section along nangpachinon labangso amei alangpong anam soma sose ma, lapen nanglitum longphit ma longphit phe ma, lapen nanglitum ko-an an pensi kechonam nang ma, labang nanglitum le comment section along nangpachininon. Kardom.